Халӑха турттаракан транспорт водителӗсен те ятарлӑ йӗркене пӑхӑнмалла. Ҫул ҫинче транспортпа усӑ куракан халӑхшӑн яваплӑха туймалла. Сывлӑха сиен кӳрекен хӑрушлӑх кӑларса тӑратмалла мар. Тӗп хуламӑрти Эгер бульварӗпе иртекен автобус водительне ҫул ҫӳрев инспекцийӗн ӗҫченӗсем уҫӑ алӑкпа пынӑшӑн тытса чарнӑ. Анчах та пассажирсем вара урӑх шухӑшлӑ пулса унӑн хӳттине кӗнӗ. Урамра шӑрӑх ҫанталӑк хуҫаланнӑ май транспортра та сывлама май ҫук. Те ҫак сӑлтава шута илсе автобус водителӗ малти алӑксене хупмасӑрах тапранса ҫула тухнӑ. Ҫул ҫӳрев инспекцийӗн ӗҫченӗсем йӗркене пӑснине асӑрхаса саккуна пӑсакана штраф ҫырса панӑ. Пассажирсем вара ҫак пулӑмра ним япӑххи те курмаҫҫӗ. Мунчари пек, сывлама ҫук, ҫак сӑлтавпах явап тыттармалла мар текенсем те тупӑннӑ.